Hola, hola amiguitos de YouTube. Bueno, hoy quería hacerles un video diferente, pero quiero mostrarles también algo que está ocurriendo aquí en mi casa y en la huerta y en parte de Utah. Es que están viniendo unos vientos huracanados y me da un poco de penita porque sé que hay muchas plantitas que se van a maltratar. Tuve que bajar todas las flores porque miren cómo se hacen los árboles. El viento está demasiado fuerte. Este es un árbol de durazno nuevo que pusimos porque el anterior murió. Y está hacia un lado y, y quiero enseñarles todo el desastre que está trayendo. Ahorita estoy aprovechando porque el aire bajó un poco, pero aún así miren cómo mueven las hojas. Tengo que usar el tapaboca no solo para protegerme del COVID, sino para protegerme de ese arbolito, porque le tengo una alergia tan grande que ese arbolito me puede matar de un ataque, pero sé que no se va a poder escuchar bien el video. Miren las plantitas. Ay, mis girasoles. Miren cómo están. Me da tanta pena porque en verdad el viento está terrible. Son unos vientos huracanados que hacen daño. Miren la flor de mi girasol. Ay, preciosa, ya va a pasar, ya va a pasar. Oh, miren el maíz. Oh, miren una calabacita que se plantó solita. Y ya no, está muy fuerte el aire. Miren, ahí viene. Puede que no se pueden escuchar el sonido, no, pero miren cómo se mueve la mata como si fuera nada. Pobre mis gallinitas, están que no quieren entrar a su casa tampoco. Suena, miren, tengo tanto miedo de que ese arbolito se caiga porque si se cae se va a caer encima de mi casa. Las, todas las cosas tiradas por aquí y por allá porque el viento se las ha llevado. Miren, miren, allá cayó una rama y una rama grande. Miren. Miren cómo mueve el viento. Las hojas y las ramas, miren. Acá cayó una rama y gruesa. Miren cómo la rompió el viento. Wow, acá hay otra, miren. Esta no las ha cortado para nada daño. Estaban acá hace un rato. Miren. Bueno, yo creo que esta, sí. Wow, todo está tirado. Todo se ha caído. Pero, pero aún así, yo tengo que seguir con mis labores porque los animalitos necesitan comidita, las plantas necesitan agüita y este es un trabajo que no lo podemos dejar. He tratado de ponerle a las gallinitas un cobijo allá, pero no quieren irse para allá. Eh, bueno, espero que luego se den cuenta y puedan cobijarse eh, en este lugar, pero ellas están ahí sentaditas, muy asustadas. A los conejitos les he puesto estas tablas para que no les entre el viento directo. Miren, nada pedido yo, son la princesa, saluden. Miren, ahí está Humberto. Hola Humberto, ¿cómo estás? Hola Miriam, hola Lili. Mis preciosuritas, lindos. Y aquí está el papá, el bad boy. Las gallinitas. Oh, miren cuántas ramas hay tiradas. Cuántas ramas hay tiradas.
Hoy pensé, miren, hoy pensé trabajar y hacer otras cosas, pero el viento está terrible y la verdad que sí, me da mucho miedo. Miren, tengo que ponerlo en otro lugar para que no vaya a dañar. Bueno, ahí, miren cómo mueven los arbustos. Este viento saca de raíz a muchos árboles grandes. No es, no es como los vientitos que a veces estamos acostumbrados a ver en Perú o en otros países. Estos son vientos y vientos muy fuertes. Miren mis alberjitas. Ah, espero que puedan estar bien. Hay muchas que tengo que cosecharlas. Bueno, ya que estoy acá voy a aprovechar de sacar algunas, porque cuanto más uno cosecha, más producen. Y yo, si no las uso en el día, pues las congelo. Miren, miren cuántas alverjitas puedo tener. Miren, tengo que, como les digo, cosecharlas para que luego pueda tener más. Voy a ponerlas en mi bolsillo porque me he traído mi canastita. Ya, miren, miren. Voy a hacer una cosecha de emergencia porque no sé si estas plantitas van a resistir este viento tan fuerte. Tengo miedo de que en cualquier momento se las pueda llevar el viento. Miren, miren cómo están las ramas de mi arbolito por allá. Y me da mucha pena. Pero bueno, puedo todavía estar acá afuera porque si el viento estuviera un poco más fuerte ya no podría. Aunque estoy aquí con un poco de miedo porque sé que también puede caerme una rama encima, pero también me da penita dejar a mis plantitas o a los animalitos. Creo que es uno de los vientos más fuertes que he podido vivir en los 5 años que estoy aquí en Utah. Y wow, me da en verdad mucha penita esto, porque sí daña las plantitas. Miren, tuvimos que sacar este arbusto lindo que estaba acá porque estaba muerto. Y wow, mis tomates, voy a darles una mirada. Miren las cebollas, ha roto muchas de las cebollas el aire fuerte. Ay, qué pena, en verdad qué pena. Pero bueno, miren, ojalá que no les haga mucho daño.
Lo bueno es de que los tomates tienen protección de metal, pero sí me preocupan mucho los girasoles. No creo poder regar ahorita, esperaré que pase un poco el viento para poder regarlas. Miren, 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 miren. Voy a salir debajo del arbolito, miren cómo van, miren cómo se ven los árboles, miren. Ese es un árbol grande, grande, grande y miren cómo se mueve, se remece totalmente. Bueno, ya me dio un poco de miedito estar afuera, así es que nos vemos. Me voy a cobijar en mi casita porque, como les digo, este viento sí saca los árboles desde la raíz. Voy a darme un paseíto luego por la ciudad y les iré mostrando cuántos árboles el, el viento mató. Bueno, miren, no puedo seguir afuera porque tengo mucha alergia a ese árbol. En cualquier momento voy a ponerme a estornudar demasiado fuerte. Y miren cómo está todo este lado. Y, y no quiero, la verdad, porque miren cómo botó por acá también. Abre las puertas como si nada, le he cerrado 2 veces. Wow, no, este aire está demasiado fuerte. Bueno, pues igual con esta hermosa preciosura de geranio, de otro tomate. Me despido de ustedes, amiguitos. Cuídense. Besos.